Khütang künyangle. Tsingrangba nü, nührü apüm alaa müwajüng. 1978 la Dimapur la rocho. Tsingrangba nü khütang müiko Dimapur yang müthehcho tsü atsaba amüwanung la, amünü amüsa la, Tsingrangba nü tsitsicho künyangsenü hiba lithro la dikehta roko. Chünye tase Tsingrangba nü ih ini sopeko ta ini lide itsü müchangnü Tsingrangba lithro dikehroko ta ade abi mühle, abi sopeko ih inabi lire. Tane Tsingrangba nü müwajücho la chuba yongba lili apüm la Tsingrangba nü khütang bayinü khümchonü amüwanung la yoba tsüre. Chünye tase inabi chane Jisu-nü müirachonü, Tsingrangba nü müirachobanü ih künyangse lire. Ko adela kang müzü münga changkhe mütsa achana khüdu shizi kang müsi müthrümnü senü asi palongsa mürochehre. Khüpipi mahana lede la mürochehre. Khichu khiyo apüm tsü adela shizi pire tsü müyuchi kangre. Tanyesü Tsingrangba achomang nü ko ihsa lithro la department papa la bekhyah bekhyah la roko yusi tsürü, ta kitanü khyah tsürü, khütang rokure. Tsünü ih khütang künyangre. Tsingrangba dikehba tsü amii mülile mah. Ihsa sayang lide Tsingrangba dikehba tsü shizi rode amüwanung khütang ngure. Ihnü khütang müdhele ko khütang künyangre. Chünye la minü hitasi amüwanung arangcheh ngude apenü müyochehnü Jisu khyang anengse tsüre. Ko lüpcho la ihnü lithro nü ta khütang mükapnü nguchinyere ta ih adela tase mühle. Ih kang nyüreba tharo kangko ko ihnü apa tsü nguchinung tsü mükohre. Atsünü yata ilasila nü tu lithro nü ta ta kitanü nü pümre. Tseko chünye la hiba bekhyah atsauba la roshe tanü nührü te yu khüdu yonung chacha tsü hiro tsüba tsü ih khütang künyangre. Tsingrangba nü nührü atümung alaa müwajüng. Ihsa lithro atsauba kang tsü ko asurorüti te yu khüdu yorünü alimih hi mülichi kangpeko ko hiba alimih la lili tsü papa kangpeko ta tsü nührü alaa müsikeh. Asurorütinü Tsingrangba alaa müdheko linungba ihnü khütang longdinü kihchire.